Wel, symai, gobeithio bod chi gyd yn o lew. Mae'n neis cael y tywydd braf ma'n ôl yn dydi ar ôl y diwrnodiad dwytha yma o law. Gobeithio bod chi gyd yn o lew. Dwi wedi bod draw yn y caffi yn y Bedol heddiw yma a mae bob tro yn braf iawn mynd yno i wirfoddoli. Mae yna gymaint o gymeriadau arbennig yn dod i mewn yno a mae jyst yn hyfryd sgwrsio efo bobl. Mae gen pawb i stori yn does a ydych chi'n gwybod fel ydw i, dwi wrth y modd sgwrsio efo pawb. Da ni'n ofnadwy o brysur ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl weithiau bod fi wedi creu anghenfil i fi fy hun. A mae'r gwaith marchnata ar y fideos yma, maen nhw'n gwneud gymaint o wahaniaeth. A mae yna lot o bobl, bob tro mae bobl yn gweld fi rwan, o bobl yn arfer dweud, ni'n clywed chdi'n dweud ar y radio diwrnod o blaen, neu be bynnag. A mae pawb yn dweud fi rwan, ni'n gweld dy fideo di diwrnod o blaen. A mae hynny'n dod â bobl newydd i mewn i mywyd i, bod o unai yn bobl neu busnesa isio gwaith marchnata wedi wneud. Wedyn noson o blaen, fi o'n i draw yn studios Sain yn Llandwrog efo'r grŵp Caliburn, a dwi'n mynd i ffilmio nhw yn Rhyddfest Dydd Sul yma, felly edrych ymlaen yn fawr am hynny. Ond cyn Dydd Sul, mae yna ddwrnodia o brysurdeb o'mlaen ni, a dwi wedi sgwennu'r rhestr yma yma, dwi jyst yn trio cadw ar ei thopi, a mae'n job weithio, mae'n rhyfedd iawn. Ys dwi allan yna yng nghwmni bobl, ond mae o hefyd yn job eitha unig hefyd. Ys dwi a ben yn hun lot. Diolch byth am Mark, mae Mark yn rhan o'r tîm, a mae Fion yn brysur ofnadwy hefyd yn delio efo'r ochr bwcio, trefnu ffilmio ag ati. Fori, ffair, haf, ysgol Bethal, felly edrych ymlaen am hynny, fi eisiau ar drip efo y criw hefyd i Pili Palas, dechrau yr wsos. A wedyn dwi'n damginio fori efo'r birthday boy, Mr Terry Tyffri. Felly dwi'n edrych ymlaen i weld Terry hefyd, a penblwydd hapus iawn iddo fo Dy Gwenar. Dy Sadwn wedyn, nac i Dy Gwenar wedyn. Lwch, hyn dwi'n meddwl. Dy Gwenar, mae gen i brom ysgol Llangefni. Dwi'n edrych ymlaen am hynny. A wedyn, nos Wenar, dwi draw yn bwl yn Llanerchymed yn neud bingo. A da ni'n cael croeso mawr yn Llanerchymed bob un tro. Felly fe hwnnw yn wych hefyd. Dy Sadwn, Relay for Life. Felly dwi'n cyflwyno hwnnw. Mae hwnnw yn digwydd ar cae Treborth y Mangor, a beth sy'n really nice am wneud Relay for Life ydy bod gen pawb i stori yn ymwneud â cansar, a dwi wedi cael yn effeithio efo cansar fy hun, dim yn bersonol, ond nes i golli mam o gansar ac yn iweddar uncle hefyd. Felly mae hwnnw'n rhywbeth eitha arbennig, fel o'n i'n dweud, mae gen pawb i stori, a da ni gyd yn licio teimlo bod ni'n gallu neud rhywbeth i helpu. Felly edrych ymlaen yn ofnadwy am hwnnw Dydd Sadwn. Felly digon o ffilmio yn fanno. Ac os da chi'n mynd draw i fanno, dewch draw i ddeud helo wrthai. Wedyn nos Sadwn, dwi draw yn Mochdra mewn parti yn fanno. Mae'r gantores Tesni Jones yn mynd i fod yno yn perfformio hefyd. Felly edrych ymlaen i weld Tesni. O'n i'n gweithio fo Tesni blynyddoedd yn ôl ar Champion 103. A wedyn Dydd Sul, fel o'n i'n deud, draw yn Rhyddfest efo'r band Caliburn. Felly da ni'n gweithio ar Fly on the Wall efo nhw ar hyn o bryd. Felly mae Mark di bod yn brysur yn ffilmio hwnnw. Felly just diolch yn fawr i Mark a diolch yn fawr i Fion am helpu fi i redag gweledigaeth. Dio ddim yn hawdd, a fel o'n i'n dweud, mae'n gallu bod yn unig iawn weithiau, ond da ni yn dîm bach. A swn i licio meddwl bod ni yn neud gwahaniaeth. Wel, da ni yn neud gwahaniaeth, mae bobl yn deud hynny wrtho ni. A da ni o hyd yn trio meddwl am y syniad mawr nesa. A fel o'n i'n deud ar ddechrau y fideo, da ni wedi creu anghenfil o fama. Mae'r cwmni ffilmio yn mynd o nerth i nerth. Mae'r bingos yn mynd o nerth i nerth. Ond da ni o hyd yn chwilio am y syniad nesa. A ddoe, oeddan ni'n sefyll yn yr ardd yn ganol y glaw, yn sbiod ar afala a'r goedan yn rar Mark a meddwl, ella fysa ni'n gallu gwneud seidar allan o hwn. Bistach a Bac Brewery.
Be ydych chi feddwl o hwnna? Syniad go lew? Gawn ni weld. Wel, dwi'n siŵr o weld chi'n rwla dros y dyddiau nesaf, lle bynnag fyddwch chi a lle bynnag fydda i. Ond diolch yn fawr iawn i chi am wylio y fideos yma. Ac os ydych chi'n mwynhau, rhowch like a follow i ni. Mae bob un follow yn ei gwahaniaeth. Dwi'n trio adeiladu y gynulleidfa yn ara deg bach. A fel mae'r dywediad yn deud, consistency is the currency for competence. Felly drwy wneud yr un peth, a dwi'n eisiau wneud yr un o hyd, ond dwi eisiau wneud gwahaniaeth. Ac os da ni'n wneud yr un peth o ran dod â safon, dod â rhywbeth i fywyda bobl a wneud gwahaniaeth felly, mae yna bwar mawr yn hynny. Felly, fel dwi'n deud, os ydych chi'n mwynhau y fideos yma, please rowch like, please rowch follow, ac os ydych chi'n teimlo yn hael ofnadwy, gwch chi'n ei share iddo fo hefyd. A welai chi'n fuan.